Ӏамош берг ненан мотт белахь, иза Ӏамор тӀаьхьа хила деза беран аьлла дӀахьедар дина Нохчийн Республикан цӀарах Госдуман депутат волчу Саралиев Шамсаила. Оьрсийчохь къаьмнийн меттанаш Ӏамор бахархой лаамехь дуьту низам кечдина Оьрсийчоьнан Пачхьалкхан Думо. Цуьнан авторех цхьаъ ву Саралиев. Ткъа хӀинца шайн Ӏалашонах цхьаберш ца кхетта боху цо. Саралиевс дийцарехь, Госдуме проект кховдош депутатийн тобано юьхьарлаьцнарг дара, ненан боцу мотт Ӏамор тӀедожо ца деза цхьанна а аьлла, Оьрсийчоьнан президентана Путин Владимирна хетарг. Кадыров Рамзанна тӀелатар кечдинчу нахана юкъара ваьккхина Ямадаев Ӏийса. Нохчийчоьнан куьйгалхо БН-хь вен гӀортарх лаьцна хаам бинера «Новая газето» 2016-чу шарахь гуьйранна. Нохчийчуьрчу Ӏедалша харцдира иза. Амма 2014-чу шарахь дечиган баттахь цу хьокъехь бехктакхаман гӀуллакх долийра талламхоша. «Новая газето» бинчу хаамца ницкъаллин структурийн белхахоша дӀалаьцначара аьллера, и тӀелатар вовшахтоьхнарг Ямадаев Ӏийса а, цуьнан ваша Бадрудди вара аьлла. Марха дастарца доьзна Нохчийчуьрчу Ӏедало республикехь мукъа хир ду аьлла дӀакхайкхийна мангал беттан 15-чу дийнахь дуьйна 18-чу кхаччалц денош. Цуьнца цхьаьна Нохчийчуьрчу динан дайша цкъачунна билгалдаьккхина дац марха досту де. Гуьржийчоьнан премьер-министро Квирикашвили Георгис ша тергаме оьцур ду аьлла Мачаликашвили Тамерланан верца доьзна гӀуллакх. Цунах лаьцна хаам бина цу жимачу стеган ден Мачаликашвили Малхазан адвокато Кублашвили Мариама. Цо дийцарехь, Мачаликашвили а, ткъа иштта йозуш йоцу вовшахтохараллин векалш а цхьаьнакхийтира Гуьржийчоьнан премьер-министрца а, чоьхьарчу гӀуллакхийн министрца а.